höldum áfram með umræðurnar um yfirferðina á fylki og klösum. Sko, við vorum að skoða þann möguleika að nota að búa til fylki þar sem að grunntagið klasatag. Nú, við getum líka verið með klasaða strúktúr sem að inniheldur fylki. Hérna dæmi, þar sem að við erum með eitthvað strúktúr sem heitir struct data. Þar inni erum við með meðlumabreytu sem er að heitir time og er greinilega fylki, hérna time af 10, þar sem að sérhvert stak í þessu fylki er taginu dobbul. Svo erum við int distance. Svo skilgreinum við hér breytu sem heitir my best sem af taginu data. Þannig að hérna kannski tilgangur sá að halda utan eitthvað besta tíma í 10 tilraunum í einhverju segjum hlaupi þar sem að að ræða einhverja vegalengd hérna í distance. Þannig að my best inniheldur fylki af taginu dobbul. Það þessi, þetta time fylki hérna. Til þess að nálgast þá einstök fylgistök í strúktúrnum þá enn og aftur notum við dot operator eða punktin til þess að nálgast fylgi sjálft og síðan hotklófana til þess að nálgast einstakar vísibreytur innan fylgisins. Til dæmis ef við segjum mybest.time af i þá erum við að vísa í i eða vísibreytu númer i í breytunni time í strúktúrnum mybest eða breytunni mybest sem er af taginu sem er af taginu data nafnið á strúktúrnum með data þannig að við segjum mybest sem er nafnið á raunverulega strúktúrnum punktur til þess að komast í meðlum að breytunar og ætlum að nota time breytunar sem við svo til að í fylki og þá notum við venjulega ritatur í fylki þar sé hotklófa til að komast í yta stakið í fylkinu. Nú við getum tekið hérna dæmi, við erum hérna með klasa sem heitir temperature list og þessi klasi inniheldur fylki sem að kallast list sem að inniheldur hérna temperatures eða hitastig og við erum jafnframt með member breytu sem heitir size sem að heldur utanum fjölda af hitastigum sem að við geymum þannig að svona getum við skilgreint klasan okkar class temperature list við erum hérna á public hliðinni erum við með smið sem heitir temperature list þetta þess að sjálfgefin smiður hann tekur engar færibreytur Svo erum einhver memberfölt þess að meðhandla að vinna með þennan klasa. Á private liðinni erum við þá með meðlum að breyturnar. Það double list af einhverju max list size, þar sem þetta greinilega konstant, sem skilgreindur einhver staðar. Og svo erum við með hérna size sem heldur utan þá hversu mörg stök við geymum. Geymum akkurat þá stundina. Þannig hérna sjáum við að inn í klasanum erum við með fylki. Og það í sjálfu sér ætti ekki að koma ávart, við getum nota fylki hvað sem er, hvað sem það innan eða utan klasa. Hérna við svo til að fylki þá meðlima breyta í klasanum. Nú hvernig búum við þá til hlut af taginu temperature list? Jú, það bara eins og á allt áður þegar við búum okkur til breytur af einhverju tagi, við segjum tagið sem er þessu tilviki temperature list og my data og það sem mun þá vera gert að það kallað á smiðin sjálfgefna smiðin nú til þess að bæta hitastigi við listan þá ætlum við að kalla á meðlum að falli add temperature hérna erum við að senda inn 77 Og í því ætti að þurfa að athuga hvort að listin fylkið er fullt eða ekki. Og við ætlum að líka yfirskrifa útdráttarvirkjan til þess að við getum skrifað út gögnin í listanum okkar.
Og hérna sjáum við she out vinstra megin við virkjan og my data sem af taginu temperature list þá hægra megin. Þannig að við skoðum þetta display þá sjáum við að hérna þessi fast okkar sem heitir max list size honum gefið gildi 50 hérna í upphafi. Hérna yfirlýsingin á klasanum okkar, class temperature list. Hérna sjálfgefni smiðurinn sem raunverulega uppastillir þennan hlut bara sem tóman lista. Hérna yfirlýsingin á fatinu at temperature sem tekur inn dobbul breytu, dobbul gildi og bætir þessu gildi við listan. Hérna fat sem heitir full sem skilar trú ef að listin fullur annars ekki. Það ekki eftir að það hérna konst fyrir aftan. Við segjum þarna þýðandanum og reyndar þeim sem að nota líka forritið, notar þennan klasa að þetta tiltekna fall, full, mun ekki breyta þessum hlut, eða meðlum að breyta honum. Nú hérna yfir skrifum við útráttavirkjan, extraction operator, eins og við höfum svo sem gert áður, og hérna á private liðinni, þá eru meðlum að breytunar okkar, doppul list, max list size, þannig að þetta augljóslega fylki af stærðinni max list size og svo það eintaka breytan hérna size sem heldur utan hversu margar mörg slott raunverulega í notkun mörg stök í notkun í þessum lista Nú á útfæslu hliðinni þá hér smiðurinn temperature list sjálfgetinn smiðurinn okkar notar þessa munið, þetta uppastilling í stað þess að seta hér inni í meginmál falsins segja þar size sama sem 0 þá þessi ritvættu notaður hér þetta semst annar möguleiki og add temperature fallið meðlum að fallið það með tjekkar á því hvort að listi sé fullur eða ekki ef svo þá hættir bara forriti keislu hérna skrifa út viðandi skilaboð annars setur það þann temperature sem að koma inn í núverandi sæti í listanum í núverandi stakk, list of size og hækka síðan size því þá erum við búin að bæta einu stakki við Nú, full fallið einfalt það hreinlega athuga hvort að size sama sem max list size ef svo þá skilast true, annars skilast false og útráttarvirkin yfirskrifaður hér sáum það í listanum í yfirlýsingunni hérna sjáum við þetta friendfall sem þýðir að það hefur aðgang að meðlimabreytunum og þetta einföld lykkja sem að hleypa frá nulli upp í stærðina það ekki eftir að hérna the object hér sem kemur inn af tæinu temperature list þetta call by reference hérna þetta const sem þýðir að við ætlum okkur ekki að breyta the object Og að því þetta friend, þá getum við accesserað meðlimabreytuna size og reynda list líka. Þannig að hérna getum við sagt, meðan ég minnaði object.size, þá skrifum við út á strauminn sem að koma inn the object.list af i. Það að segja, staknúmer i í lista meðlimabreytinu í objectinu. Og lista meðlumabreytan jú fylki, þannig að þetta stakk númer í. Og skýrum síðan át tilbaka, af því að munið þegar við yfirskrifum þessa innsetningar og útráttavirkja, þá þurfum við að skýla straumnin tilbaka. Þannig að það sem að ég raunverulega hvet ekkur til þess að gera að taka þetta display 11.3 11.10 fyrir ekki við, 11.10 sem ég komið með hér, sem við vorum að fara yfir og eins og það kemur frá samvitsbókinni, þá ekkert meinfall. Þannig ég hveti ykkur til þess að skrifa meinfall sem að prófar þennan klasa, til dæmis býr til 5 hitastig og bætir þeim við, viðkomandi hlut
með því að kalla á add temperature getur til dæmis gert þetta bara í forliki og skrifar síðan út hvað þessi hlutur inniheldur með því að nota þessa hérna aðgerð. Þannig að þetta mjög einfalt fall sem að býr sér bara sem býr til tilvika af þessum temperature list setur inn í lista með því að kalla á add temperature segjum bara 5 stök eða 10 stök eða eitthvað svo leiðis mismunandi með mismunandi temperature við getum, það verður að gera þetta bara í forliki og byrja til dæmis með temperature 10 og í næsta skrefi þá setjum við inn 11 og svo næst 12 og svo framvegis og í lokin skrifum við út hvað í þessu hlut með því að nota þennan virkja sem búir að yfirskrifa hér Þannig að þar með þeir raunverulega að prófa þannan klasa. Það það sem vantar hérna í þetta display. Það ekkert mainfort. Þannig að þið skul, ég læti ykkur gera þetta.